Iyẹfe, miẹn video ne ọ tie ruẹ. Ma bẹghe nian wẹ, de uwẹ ọ tota, u na gele tota. Emwi ya fẹ na tama ruẹ ke Ẹdo a dia, ọ khẹke ne u rẹn emwi ne ọ sunu nẹ. Ọ khẹke ne uwẹ rẹn nian wẹ, ma ma rre do ba ọmwa rhọkpa ọghe. Mẹ ne social media president na deba ọvbokhan mwẹ wẹ, a gbinna nẹ Ẹdo wẹ human trafficking must stop, Central must stop. Ọnii ukpokpo avbe human trafficking egbe vbene uwẹ ye, ne a vbe mu rre vbe 2004, ẹ iran mu uwẹ rre. Church a mu uwẹ rre. E girls eva, ẹ wa gha khin ne church a mu rre vbe Spain, uwẹ gbe ẹre yọ. Uwẹ gbe ẹre yọ, wa wẹ na gba ru emwi ọdọ vba mwẹ. I ra reserve emwi ne ọ sunu, emwi ne ọ concern Roland Arowa, ne ọ do Arowa vbe ẹdẹ na. Emwi bun ne iran te wẹ ne I ye unu kan. Iyẹfe, gbe ne egbe ye egbe, ẹvbo ne I tama ruẹ. Ebo ne ọ lovbiẹ ke uwẹ ni, ne ọ mu uwẹ rre ni, ne ọ gha gu ẹre ru emwi ọdọ mwẹ. Wẹ a Osa, wẹ a Osa, do wi to ghe nian, ye ba ilala gun mwẹ. Then, the movie no ga. I tama ruẹ wẹ, ọmwa gha la mwẹ egbe, I gha gualọ the detail of that person. I gha tama ọmwa ni nẹ, ọmwa ni do gha kpeghe vbe otọ. Ẹ 2004 la ẹvbo ebo na. A mu ẹn rre, u gha sa nẹ, ẹ te ọ gha gbe ẹre. Wa eva mu ne ọ mu rre, ọnii na sa wẹ ma hae. Iyẹfe, uwẹ mẹ kha ru uwẹ ghẹ vbe owa ọdọ, u na tie ọmwa ye lala, ọmwa ye lala na do tie mwẹ. Ma bẹghe vbene ọmwa ya rhulẹ ẹre nian. Ma bẹghe vbene ọmwa ya mu erhẹn ye emwi hẹ, erha imẹ dẹghe okhuo ya ru emwi. Ma wẹ oyi ne ọ mu osisi bu ovbi mwẹ a die owa, ne iye Melissa gie rre deba iye Melissa. Oza ni, ozo ne iran do do mwa. Wẹ iye Melissa wẹ egbe emwi rriọ sunu da irẹn, a do ta wẹ irẹn nọ, ọ ma te zẹ oya vbe egbe, ọ ma te rhie ebọbọ, wẹ ye vbe ladian, wẹ ye vbe do gha guan. Wẹ ọta ne uwẹ nọ ọmwa rẹn nian, dẹ vbe ma, dẹ vbe odẹghodẹ, wẹ lare, wẹ ka ra, wẹ i ye ghan dia. Ọ na wẹ ma i ye ghan, iran rhie ebọbọ, iran rhie ebọbọ gun mwẹ. Uwẹ oke de ne ọ si ẹre ne ọ ma na tie ẹbọ, ọ wẹ oghian ọba mẹ khian, lele oghian ọba tie ẹbọ. Oke, ebọbọ ne ọ khian rhie gun mwẹ vbo, ẹ tọ le, iye Melissa, a tie Rose, Rose, ọvbokhan Roland. Wẹ te uwẹ ma tobọ ne ọ wa de tota ya ga wẹ yele, a, okhuo ne imẹ so na. And then ghẹ, u vbe ta wẹ ima rhie igho ne presenter ne ọ ya guan. All the presenters ne ọ rre otọ ẹvbo ebo na, mẹ iran ghe ru emwi, mẹ ọ rhan ni buan ro, mẹ ọ fi iran ro, mẹ ọ ka vbe a leader ghi iran, ya baba ghi iran, ya fẹ vbene iran ya la Facebook. No, wẹ dọmwa ne imẹ khin, ghẹ wẹ a respect ọmwa. Mẹ ma i te kha wẹ ima vbe ọmwa vbe gba ọ vbe susu mu egbe, because ne ọ tẹ mwẹ ya win. But e gold na keghi da mwẹ. Wẹ ọ ma gia ru, a va ẹmwẹ gold na. A deghẹ ọ khian gele a nọ. Enọ ma gia wa ye uhunmwu khiọre. Emwi ne ọ ma gia ru, a ye uhunmwu khiọre. Ye Melissa, Rose, ne I kpe message eso a, ne u danmwehọ emwi ne ọ sunu vbe Spain, ne uwẹ a danmwehọ, uwẹ de ayoma fu uwẹ vbe otọ, ayoma fu uwẹ wanwanna. Vbe ya ni ọmwa ne ọ mu uwẹ rre, tobọ wẹ tota nọ. Vbe ya wẹ guest eva mu rre, vbe ya wẹ wẹ gha ru ẹre hẹ, vbe ya wẹ u ma pay nẹ. I ma tama wẹ wẹ, I ya zọlọ emwi, ọ sẹ ne a na mu amwẹ vbe social media. I ya zọlọ ladian, ẹmwẹ ne I ta ni ẹmwata. Ma bẹ saga, ọ gha re wa vbe saga, a rẹn kene level saga yi. A rẹn kene level ghe saga yi. But odẹ ẹmwata nọ rrọọ, ya feel ẹma wẹ, ẹko a fi ẹma wẹ, kpo, kpa, kpo, kpa, kpo, kpa, kpo, kpa. I kua yọ a ladian vbe pant wẹ. Ẹ danmwẹ mwẹ ghe. Ikpẹ ne vbe uwu saga na, ikpẹ ne vbe uwu live video na. A gha tọ ọmwa ne ọ ye live video ya ru emwi ne Ẹdo. A ma na ta ẹmwẹ mwẹ nẹ, a ta ẹmwẹ ọmwa vbe, ẹ ne iran do ru na vbe Awarri Asaba. Wa, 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 iran ma kẹ ne iran gbọsẹ, wa wẹ ne iran gbinna vbe owa iran ye tuẹn. Awarri Asaba ẹ tie iran re. Mẹ te I khọn oko vbe owa, I vbe khọn vbe ẹvbo ebo, mẹ na nọ. I khọn oko vbe owa, I vbe khọn vbe ẹvbo ebo na. Wẹ a miẹn vbene ọ ghi ye Melissa na khian ye. Iran tu ladian. Iran mwẹ mwẹ ladian vbe ovbe do tu ladian. Wọn okpia, wọn okhuo. Ẹbọ ọkpa yan ne ọ ghi rre otọ Nigeria, ne ọ ghi rre otọ Ẹdo. Ọ khian tu ladian. U ya viọ ọnrẹn wẹ Eddie Murphy ta ẹmwẹ na. Erriọ gele ya dee. Ọmwa ne egbe yọn ẹtọ, ghẹ mẹ gha gele viọ emwi ẹn o, ma na viọ emwi ẹn o, ma rẹn ọvbokhan mwẹ na ka do emwi ẹn viọ o. Emwi ne fẹ ne uwa ya fẹ rre ta. Ẹsọ egbe, but ma ma na ka do emwi ẹn viọ. Ma ma na do emwi ẹn viọ, ma ma na do egold ọkpa viọ. Ma ma na rhie egold ọkpa vbe, egold ẹre dobọ de ye otọ vbe Questa. Scheme iran gha rre evba. Ọ na roll. Iran na do rhie gie ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan mwẹ na wẹ ne iran announce. A ghi announce ẹre, irẹn, ọ i tama ọvbokhan na egbe, ọmwa na tama wẹ rhie ya wu, egold wẹ wa dee, ọ rhie nuẹn, ọ na egbe do ta ye ọmọ kọ, ẹgui nene emwi wẹ sẹ kakabọ. That is my wife for everybody. But ẹdẹ ne egold mẹ dee, mẹ ma werriegbe miẹn ọẹn. I vbe tama uwa na wẹ egold mẹ dee, ma werriegbe miẹn ọẹn. Ẹ ọnii ọkpa, wa miẹn iku, irẹn gha ta wa wo oghian ọba. Ọvbokhan na wẹ ne irẹn viọ picture ladian, ne iran vbe gba ya, wẹ a wẹ husband and wife iran eva khin, wẹ a wẹ lesbian iran gha khin. Vbene ọvbokhan mwẹ ya rhie ẹre, a si ye. But oyi ne ọ guẹ ni, ọ ma, oyi, ọ gha rra nẹ, ọkhọn ne ọ gha ye ẹtọ, ọ te rra ẹre, ọkhọn ne ọ gha vbiẹ, ọ te rra ẹre. So, iye Melissa viọ egold mwẹ rre. Mẹ gha vbe rhie igho ne presenter kpa, ne ọ do ya ladian wẹ, do ta ẹzọ ghe, ọ do ta ẹzọ ẹmwata. Kpono otọ nẹ do, deba uwa vbe presenter ni wẹ ne iran nẹ ma ọvbokhan mwẹ. But ẹ rrọọ vberriọ, ma rhie igho ne iran. Anybody ne ọ ta ẹmwata, odẹ na, uwa ya fẹ te uwa miẹn orhue, ke uwa ke ọmọ. Igie uwa ya fẹ, e ya dunna. But mẹ ne ọ ghi rhie igho ne presenter, ye fe wẹ ọ ye unu ẹn tae. Because imẹ i dẹghẹ wẹ rhie igho ne presenter nẹ, wa vbe ọzuọ vbe oyi. Vbene uwa ya rhie igho ne presenter, anybody ne ọ ghi rhie igho ne presenter, ke presenter ni, emwi ne ọ yọ ẹre sẹ, ọ khian lae. Emwi ne ọ yọ ẹre sẹ, ọ khian lae. Otọ nẹ do deba otọ ẹvbo ebo na, deba wọn okpia wọn okhuo, amẹ ne ima wọn, ọ khian nọ ọmwa ni deba umwẹ na tie salt, salt and water, ọ khian nọ ọmwa ni. Otọ nẹ do ọ khian nọ ọmwa ni. Evbare ne ọmwa ni gue, ọ khian gue avẹn vbe uwu ẹko ẹre. Emianmwẹ ẹko ọ khian mu ọmwa ni. Ọ ma na wu nẹ, ọ ye unu ẹn ya ka wẹ, igho ne iye Melissa rhie ne irẹn, ẹ i mwẹ mwẹ la irẹn egbe ba na, ọ ye unu ẹn ka nẹ. Uhunmwu okpia, uhunmwu okhuo ke forgive ẹre. Dọ ma gie egbe ẹrinmwi. So, wa ya fẹ ne ọ rhie akọdẹ vbe uwu ẹmwẹ na, wa wa he, but egold ni wa miẹn otọ must sẹ owa. Egold ni, te iye Melissa must viọ rre. Egold, egbe suẹn yin nẹ. Ọ tie presenter ya khian ọtiọna, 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 ọtiọna. Wẹ ma na rhie viọ egold. Ya ghi ye, ya ghe Rose, ọvbokhan Roland. Rẹn ma, mẹ tama irẹn nodẹ wẹ, ugbọka vbe ya na, ọ gie gie ọ ya rhulẹ rhie eba Ayelala rre nẹ. Eba Ayelala ne ọ rhie rre. I na vbe tie ọmwa Ayelala. Ẹ, gun ẹmwẹ Ayelala. I na vbe tie ọmwa Ayelala. Ọmwa Ayelala wẹ, ọghe Rose ne ọ rrọọ, ọ rinmwian mwẹ ni la wowo. Ọghe Rose ne ọ rrọọ, ọ rinmwian mwẹ ni lahọ, rẹn ọ ghi gu mwẹ guan na. Ọ gha rinmwian mwẹ ni mu ẹzọ na, ni mu ye otọ, ọ gha do rinmwian mwẹ. Rhunmwuda ẹghẹ dee, Hello? Emwi na hin na. Ya ka danmwehọ ẹre nẹ, da emwi bun mwa, rẹn do kpọ vbe, emwi ne ọ talọ mwa, emwi bun mwa, ọ ne I wa tie direct. Ne I wa tie ọmwa Ayelala direct. Wa gha miẹn odẹ mwẹ ta, wa gha miẹn odẹ mwẹ ta, wa ho ne uwa gbe guẹ, gbe guẹ, gbe guẹ, ẹ i emwi ya lọghọ uwa ne ọ bun. Ẹ i emwi ya lọghọ uwa, uwa na ye vbe nian. De emwi ne ọ lọghọ uwa, ọ ye gẹdẹgbẹ, ọ ghẹ dọ mu. Ẹhẹn, ọ link. Hey, my brother, come. Iyọn ra mwẹ. I na wẹ, a do tie mwẹ zọ, ẹ ye fe nọ. Okay. De nọ sẹ ọ na tie mwẹ zọ? Ẹ gui ota ni nọ o. De nọ sẹ ọ na tie mwẹ zọ, because I own imẹ tobọ imẹ gu emwa guan. Ọ si ẹre. Uwẹ ọmwa vbe agbọn na, ẹn? Ọmwa na gha ru emwi, vbene imẹ tie ẹre wẹ, u ghẹ vbe owa ọdọ ni, ọ na rhulẹ do tie imẹ zọ na. Ọ na do tie imẹ zọ na. That's good. Mẹ ghi talọ ma wẹ, ọ wẹ na wẹ, a, u na gbe tie ẹre ba, u na wẹ ọ do rinmwian mwẹ. But ọmwa ne ọ wẹ ọ mu isi rre do gha viọ gold. Kẹghẹ ne a dee, ma, oh, network wa vbe nọ. Kẹghẹ ne I gha dee, ọ ma zẹ oya vbe egbe. A ghi vbe tie ẹre nian, a mu a rrie ọghẹ, ọ gha ye lala, ọ ya tama ọmwa ni wẹ, oghian ọba nọ, irẹn ti gu oghian ọba tie ẹbọ. E church irẹn yo. Ẹdo ma ghi dẹghọ ni. Ẹdo ma ghi dẹghọ ni. Iran ya miẹn mwẹ ta ne ọ rrọọ ladian. Eke ne a gbe ovbi ogue yi vbe agbọn na, a khian gbe mwẹ yọ. Eke ne a gbe ovbi ogue yi, wa khian gbe mwẹ yọ. Ọ ma họn? Mẹ tie uwẹ nian wẹ nene, ọ wẹ na zẹgẹ de ba Ayelala rre na. But ba Ayelala o, ọ wẹ ni la wowo. Ọ wẹ I will settle it. Ọ wẹ I will settle Eddie Murphy ni lahọ. Ni lahọ. Ọ ma tie wẹ vbe odọ a? Ye fe wa ti ladian nian, wẹ ma tie wẹ. Ni gbe record. Ni gbe record. Record ne ọ ya gu mwẹ guan. Yan wẹ gbe tie mwẹ na. Hello. Hello? Ee, wa tọ. I wẹ, emwi ne I gha nọ, I na wẹ, de emwi ne ọ sẹ ne ọ na tie mwẹ zọ, I ghi ye fe. Uwẹ o, mu eni ra dia, tie wẹ, ọ gha ma wẹ that ọtiẹn ọkpa rre, that irẹn na gu ẹre guan, u na wa suẹn na ye khian vbe, vbe tie ọnọ mu ni ladian, tama idiọn wẹ, ashawo irẹn khin, erriọ irẹn wọ na, oyi irẹn khin, azẹn irẹn khin. Ọ ya, I kan mu ẹre yan. Yes. Kan mu ẹre. Ugbẹn mẹ ghi tama uwẹ oghe ne ọ sunu o. Mẹ ghi tama uwẹ ne ọ sunu o. Network na get as e be. Network. Wa ghẹ, Aunty Jeff rhulẹ ladian na. Ivbi Ẹdo wa miẹn odẹ mwẹ ta ne ọ rrọọ. But mẹ i tama ne ọ sunu, Iyẹfe na, ọna Iyẹfe na ya khama wẹ okay ne ọ lao. Wa vbe miẹn ẹ te a i record Iyẹfe, but Iyẹfe u mwẹ wan. Emwi ne ọ ma kan wẹ. Wẹ tobọ uwẹ dẹghe eke ne ẹmwẹ rrie nẹ. Wa ya rhie igho gie avbe ibiẹka, emwa ni da sẹ live video vbe nodẹ. Iran ya tale Taliban, Taliban ni ya khin. Those are Taliban, mẹ ma ghe ni. Abiọwa rẹn win ovie gold. Ọ rẹn win ovie gold. Ne uwa ya tama Abiọwa ovie gold ẹre nẹ, na i miẹn epa ne epa ẹwẹ vbe ẹmwẹ na. Erha mẹ miẹn emwa ya ta ẹmwẹ. Abiọwa ovie gold ẹre nẹ ne epa ẹwẹ vbe ẹmwẹ na. Wa wọ ọmwa wa, vbene imẹ i vbe sẹ vbe agbọn na, ọ wa viọ gold mẹ, ọ wa go free. Ọ wa viọ gold Eddie Murphy, ọ wa go free. Ẹvbo ọkpa ma gbọ egba ye. Iyẹfe. Iwan, yẹn tobọ ẹnrẹn wẹ Eddie Murphy no be person to push like that. Yẹn tobọ ẹnrẹn ne ọ vbe la owa na. Yẹn tobọ ẹnrẹn ne ọ vbe la owa na, gha biẹ owa, irẹn emọ nu kẹkan. Ọ gha su mẹ suẹ nẹ, a rhie ọghe police rin vbọ, a rhie eya rin vbọ. Mẹ ne Eddie Murphy, mẹ, wa miẹn ọẹn wẹ Eddie Murphy ta ẹmwẹ na. Mẹ ne ọ ye ẹtin gualọ ọmwa oya ni a rrie ye Italy, ugbava yo. Ugbava na ke ma gualọ a rrie Italy. I na vbe si Italy na wẹ ladian, ẹ a mwẹ unu vbe owa, owa wa na mwẹ unu. Na gbe 3 days na vbe gbe a die owa. Ugbava yo. A wa mwẹ unu vbe owa pia, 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 pia. Ẹ ma mwẹ gba unu. Vbene ọ ma ye Italy ne uwẹ dẹ unu wẹ ye, rẹn wa dee. Rẹn wa dee, a do miẹn wẹ. A do eva tu wọ ọkhuẹnniẹn. A do a wẹ, a talọ vbe owa wẹ, a talọ. Avbe rat, rat. Ekian na rat. Ẹ ma mwẹ gba i du, do a ya kọn rrie egbe. Ọtẹn deputy governor guan na. The whole Edo State, vbene Edo State ni kpọlọ sẹ. Igbinna nẹ. I gele gbinna nẹ, ọ na gele winna ẹn. I tama uwa ya fẹ vbe ẹvbo ebo na na wẹ, ọtẹn mwẹ ọ rrie evba. Ẹ deputy nọ te ye, governor te rrie, but a i vbe ghẹ ẹre, a na i wẹ lahọ vbe miẹn ima nọ na. A do Okpẹvbo ne ọ rre evba na nian, Okpẹvbo is a understandable man, and God will bless Okpẹvbo. Okpẹvbo is a great man, is a principle of understanding. Okpẹvbo, Osanobua a tẹn wẹ mu ne ọ ma. 8 years, Okpẹvbo tua wa gbe. 8 years, all these 4 years a vbe gba. Another 4 years, wa vbe gbe, wa eva gba rre evba. Another 8 years gha gba, ọtẹn mwẹ take over, mu tae. Ọtẹn mwẹ a wẹ governor vbe otọ Ẹdo ni, mu tae, Eddie Murphy tae nẹ. A wa vbe sọe. A wa ya vbe sọe. Wa nọ eguan na. Wa nọ eguan na. A ru mẹ emwi, wa rẹn ototọ ẹmwẹ ne ọ rrọọ, wa gbe ye ogbere vbene amwa ne ọ zuọ, vbene amwa ne ọ mu ẹrerhe gbe otọ. Wa i miẹn ẹmwẹ ta ne ọ rre uwẹ nẹ, wa ya guan vbene amwa ne ọ kilele vbe ẹvbo ebo. De te uwa kilele, ẹn, ọ vbe ma kilele. Mẹ ma vbe ghẹ ne imẹ ya suspect ọmwa vbe gberra iye Melissa, nọkpa ne ọ ra wẹ ọhẹn vbọ. Ọhẹn vbọ. A wẹ ọhẹn vbọ. Ọ ma do tama ọvbokhan mwẹ, emwi na ta vbe, emwi na ta vbe, emwi na na da sunu vbe ẹdẹrriọ. A ye ta vbe ẹre na. Ọna erriọ wẹ, Eddie Murphy wẹ nọkpa, ima kere uwa na hẹn ni. Wa kpe nene message ma mẹ, kene Eddie Murphy na wẹ ọnọna. Ọ na vbe ta wẹ ọnọna i vbe nọ, ọ na ta wẹ nene ọkpa i vbe nọ. A wẹ, iye Melissa, a boy nọ friend, a boss ne ọ winna lele, ẹ iye Melissa gie a die owa ima. A rhie ovbi mwẹ la owa nẹ, ọkpa na mudia khẹ, evba ni iye Melissa na la owa. Ighẹ iye Melissa la owa mwa, ebo vbe mu ukpọn Nigeria single. Ebo vbe do mu ẹkpo na ya ye ẹku, na ya ye iku. De iran wa viọ gold ni, a wẹ special ebo gele nọ, gold ni ọkpa iran wa viọ, iran wa viọ, iran wa kpa. But ọnọna do mu ukpọn. Ukpọn ne ọ vbe ka emwi ọvbokhan mwẹ re, wẹ, ugbẹnvbe ma dẹ, yọ ọmọ wẹ wa mu na ni, ọ na wẹ irẹn mu nuẹn. Ẹghẹ na wo ne uwẹ dẹ, u ma dẹ, ọni iye Melissa na vbe mu ẹn ba ẹre, wa ma i tobọ uwa dẹghẹ ẹre. Wa ma i dẹghẹ ẹmwẹ ta ne ọ rre uwẹ ẹre. Are, okhuo na, secret wẹ ya fẹ, I wa rẹn ọnrẹn. Wa gun Ẹdo ya gbuẹ vbe live video. I'm ready. Anytime now. Eddie Murphy is ready. Very ready. Iran do ya gbuẹ. Iran do ya gbuẹ. Erriọ ọghe ẹbọ ya fẹ rin vbọ. Cause wẹ tie ozi, ọ zi na mwa rre. Wẹ tie ozi, ọ zi na mwa rre. Uyerẹn, ma gie rẹn fẹko a ba, ne uwẹ ko a gualọ otọ ẹre khian. U na wẹ ozi o, ozi na wẹ, hu. Life wẹ ya nu vbe Spain. A i zẹ gbe ọta yọ mwẹ ekia na wan. Ekia mwẹ, ọ na do si gbọn. Kere ma gie ẹse owẹ, vbe a zẹ gbe ọta mẹ sin. I na wẹ, ẹn? Ọ wẹ dọ to ghe, ne ọ rhie beg irẹn, vbe ọ ni la wowo, dọ na wẹ na ta ọghe owa, na rẹn wẹ vbọ, ẹ na wẹ, ẹ te a i do ta, but ya yọ na wọn nẹ, ya yọ na wọn, mẹ ma ka rẹn wẹ Rolanda tie a owa wan, irẹn ra, irẹn ọmwa ne ọ mu wẹ rre a, irẹn okpunu rre a, irẹn wa eva mu rre a, u gha ru ọmwa ne ọ mu wẹ rre a, irẹn ra, do wo ghe ne uwẹ rhie ebe nẹ ba ilẹ lare nian, wẹ rhie ẹre nian. Ma bẹ evidence mẹ ya gu ọmwa gbe na. Ma vbene girl ni ya pay fo, wẹ ma pay, mẹ ra. I gu uwa rre Spain ra? U ru ẹwaẹn o, lanu ghẹ ru ẹwaẹn, wa ru ẹwaẹn. Egodi mwa viọ ẹre, do wa vbe viọ egodi wan. Ọkpa ne ọ tie mwẹ ne ọ rre, ne ọ gha rre na na na, ọ tie mwẹ wẹ iye Melissa, ghe rẹn rhie igho nẹ ne ọ dẹ egodi, iye Melissa ma dẹ. I gele make sure wẹ iye Melissa rhie igho ni guẹdẹ gbe giẹ, ọ na egbe ya rri, ọ na do rhie igho ba, ọ na ya dẹ gold. Erriọ ya gbinna ne uwa ya fẹ dee, ọ ghi sẹ ọghomwẹ nian, wa eso a mu ẹrerre gbe otọ, wa mu gbe otọ, emianmwẹ la wa egbe, wa khuọnmwi vbe eke, wa khuọnmwi obọ ọkpa vbe owa ọkpa. Wa zuọ rre, the live video a ghe uwa, a ghe uwa, uwa. Avbe na yọyọ unu, avbe emwa na yọyọ unu, ya ghe uwa. Don Prince, Don Prince, te a ma vbe agbọn, iye Joy, irẹn wu ukpa wẹ wa tae. Ukpa ni, erriọ gie ne ọ ta ta wa ya gbẹn yọ vbe ẹdẹrriọ. Wẹ, iye Joy, why you do like this? Why you no first ask? Irẹn ghe gie ne ọ ta ta tie wẹ, odẹ mwẹ ta ni imẹ wa tae. Iye Joy, ọ vbe ma uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ, odẹ mwẹ ta ne uwa gbinna ni dẹghẹ ẹre. Gie ne ọ ta ta irẹn wẹ, eku wẹ vbene ọ ya rre evbare, maybe ọ si ẹre, ọ ghi viọ mwẹ vbe nọ, wẹ na i mu owẹ yi, problem i rrọọ. But let me tell you, a wẹ te a ma gbinna ne azan na, azan na tobọ ẹre mwẹ, ọ tobọ ẹre mwẹ uhunmwu ne a ya loha. A wẹ te a ma gbinna ne azan na, azan na mwẹ uhunmwu ne ọ ya loha. Atalakpa wẹ irẹn ọkpa, irẹn okhuifi, irẹn ọkpa vbe khian ọẹn. Avbe sama guan, avbe sama guan, ne ẹmwẹ ebe ne a ya ye owa, ima vbe iran gba do a tile vbe ẹvbo ebo. Vbene imẹ ye na nian, ghẹ ẹkpo mwẹ ready nẹ, vbe gbalẹ ẹkpo nẹ, wa vbe ghe ọmwa wan vbe sẹ owa. Ya vbe sẹ owa, vbe gu ọtẹn mwẹ ne deputy governor, a vbe ya rhọn ne emwi ne ọ khẹke na vbe ru otọ Ẹdo. But ọkpa nẹ eva nọ, emwi ne imẹ mwẹ vbe owa mẹ khian mwẹ ba. Emwi ne imẹ mwẹ ne imẹ khian mwẹ ba. So wa i mu egbe ne uwa ya, iye, wa tie ẹre Rose, mu egbe, ọmwa ne u mu keke. Wẹ ya ẹgbẹ vbe cousin vbe odọ, wẹ gele ya ẹgbẹ. Wẹ iran fan ni, uwa rre ototọ ẹki. Ẹki ọba ne uwa na do meeting, wẹ iran ro ẹfọ. Wẹ iran ro ẹfọ, wẹ iran tie iye ne iye. Ọ na wu te do ladian ne u ya zẹn wẹ gbinna nẹ, ẹ gba ẹre. Enu wa i ru, enu wa i ru, ẹko bu ẹre wẹ lahọ, viọ gold ẹre nẹ, ọna ẹke na yo, na miẹn ima na ye uhunmwu khian mwẹ gold na. Ima na ne uwa miẹn na, ọ ye uhunmwu khian mwẹ gold na. Ne emwi do sunu gba, a wẹ, emwi na na i settle, a ma rẹn wẹ emwi eso, emwi eso a sunu. Live video na guan na. Ọmwa ne ọ wẹ mẹ gbe ẹre. Ọmwa ne ọ wẹ mẹ gbe ẹre. Owa mwẹ ye. Owa mwẹ ye. Rhunmwuda, Ugbẹn vbe uwẹ i lẹ nẹ ẹbọ nẹ nian, owa ne uwẹ ka la vbe asọn la vbe avan ne u na rri evbare, rhie ọkhuan deke, eban wẹ ghi ta nian wẹ, oghian ọba ghi vbe nọ. Ẹghẹ ne u na gha rre owa mwa, wa ọvbokhan mwẹ na gba khu iro ginna egbe uwu owa mwẹ, u na mu Enosa ye line, wa na discuss. Mẹ na do a mu uwẹ, uwẹ gualọ lesbian vbe egbe ọvbokhan mwẹ, avbe ọ ghi okhuo na, uwẹ pa ghe ne uwa ta na, ẹ o, ẹ danmwẹ egbe emwi na, mẹ ma like ẹre. Uwa ru owa ọvbokhan mwẹ sin. De na respect wẹ nua, vbe ọ si egbe nonsense na, de I ma gu wẹ gui. Guan. Uwu mẹ miẹn ovbi iku na do rinmwian wẹ, mẹ na rinmwian uwẹ, vbe a tie ẹre ghẹ ne ọ rua. Ọvbokhan mwẹ ọ tama mwẹ, Osanobua is my witness. Wẹ, skirt, ne u yo de trouser nọ, de skirt gha nọ, ma, ghe ọ rran ẹre, a levba deghẹ a khara wẹ. Ẹ na bu ehọ, I ma ghi kha wẹ, ọmwa oya khin, ẹ na sikẹ wẹ na wẹ, ghe emwi ne u yo rran ẹre eke. U na ẹsẹ mwa, ẹsẹ mwa. Na wa vbe ghe ọnọna. Ghe emwi ne u yo rran eke, u ho wa. Ẹvbo ya ghẹ ẹsin. Ovbi Nana is aware. Nene Power is aware. Ọvbokhan mwẹ do tie mwẹ yọ. Ne u ho wa vbe agbọn wẹ, mẹ na bu uwẹ a dee. Avbe oghe ne u ta ni, eh? Osanobua khian fi iwinna ọ gha sọn, ne ọ balọ wẹ, ne ọ ya wẹ tu ladian. Uwẹ a tu ladian. U ya viọ yin. E gold, erhẹn nọ. Erhẹn, ẹ gold hin. Erhẹn, wẹ ma rẹn ne uwẹ viọ ẹre na, erhẹn wẹ viọ ẹre, erhẹn. Vbe tobọ ẹzẹ tu wẹ obọ wan, ẹzẹ tu wẹ obọ wẹ wa gualọ ne ọ gu ẹre Eddie Murphy, wa gualọ, ọna ghi gba ẹre, emwi ne iye mwẹ ka ru ne ọ wu ba, ẹ ota wẹ wẹ mẹ na tie, a wa bi iyuẹ vbe agbọn, ogun ọ gbe iyuẹ, iyuẹ ne shakara. Iyuẹ na kabama ya si wan, ne a wa bi iyuẹ vbe agbọn. Iyuẹ ne human trafficking, iyuẹ ne ọ wu, na wẹ gue ọ ke wu. Iyuẹ rua ọ ke wu. Iyuẹ rua o. Iyuẹ ma i gha dẹghe odẹ. Iyuẹ ma i gha dẹghe odẹ. A na rhie ukpokpo ne iyuẹ. Uwa ukpokpo iyuẹ ya, ọ i ya akọn lele owa. Afuze, ẹ iyuẹ i gha khin. Iyuẹ na fuze. Afuze ni ọ gbẹe, ọ ke la emwi. A wa bi iyuẹ vbe agbọn, a wa bi shakara wa. Shakara nọ iyuẹ gba do ya. Shakara nọ human trafficker. Eni ubi ne ọ na ka khian emwi, ẹ ta khuẹ vbe eni ubi ni. Okhuo ọkpa ọ na ya rra, a na mu ẹbọ gbe vbe eni ubi ni. Ọ rua, ọ sia ọ nọ ruẹ, wẹ vbe ghe uwẹ nian, wẹ vbe suẹn ra, eni ye guẹ, ọ mu, ọ vbiẹ vbe guẹ. Mother like daughter. Mother like daughter. Ekhue vbe mu uwẹ, uwa die owa, owa ne uwẹ la, wa do yo isi a threaten ima. Wẹ vbe wi mẹ rre owa because wẹ vbe a watch wẹ Eddie Murphy ladian nẹ, iye ọvbokhan lele ẹre. Do han mu wẹ, do han mu azẹn, de nọ si ẹnẹ na gie ẹtin vbe aba. Do wẹ de wẹ ma na rre vbe ogiasọn vbe mẹ rre owa, wa sobọ wẹ armed robber. Ẹ tu wẹ rre vberriọ. Ọlọghọmwa la wẹ egbe vbe agbọn, ne u yu biẹ ẹkhuẹ ẹrinmwi. Ne u yu wẹ biẹ ẹkhuẹ ẹrinmwi. So, emwi ọnii tama uwa, ọnii vbe Ẹdo ya fẹ, wa khama ne ọ viọ gold mwẹ rre. Wa khama ne ọ viọ gold mwẹ rre, ma họn. Wa ma, Toto, Ambassador Favour King. Irẹn wẹ, like you nian, uwẹ ho uwa. Agbọn ma gie uwẹ ka rre. Ma vbe na vbe a mu ambassador ne egbe uẹ. Ambassador ghẹ, ọ gha de ye eke. Wa sẹ owa nian vbe owa, a wẹ, ma bẹghe ne ugbọn na nian. Wẹ tama mẹ, wẹ ladian live video wẹ, ke Sapele Road wa wẹ ye. Mẹ a sẹ owa ne mẹ ya ghe ogu iju ne I ya ghe ra. Egbe vbene ima vbe ọmwa na gha gu ẹdẹrriọ. I yi sẹ owa na ya miẹn ra, I vbe tama rẹn. I vbe tama Albert. Ma vbe Albert na mwẹ mu amwẹ ẹdẹrriọ. I na ya miẹn ra Albert. I miẹn na wẹ, ẹo, this man is a gentleman. I vbe tama Albert, ọ na suẹn giẹ. Erriọ agbọn na sẹ. I hot ọmwa. But I wẹ ne I ya ghẹ ẹre, ne I tobọ mwẹ ya miẹn ọẹn. Ma understand. But mẹ miẹn ra, erha ma rẹn. Mẹ lele ra khian, erha ma rẹn, ma ọmwa nọ khin. De ta wẹ ne a vbe hanmọ ọmwa, ma te vbe fo. That is one thing ne ọ gbọn ma rẹn. Ọnii ne uwa ma rẹn, ẹ na gbẹnnẹ na. Because wa mu ẹre rre gbe otọ nẹ. Wa wẹ ọmwa mad. They no see, they no ma go mad. Wẹ ma wẹ ọmwa emwi. U ma wẹ ọmwa emwi. U gha wẹ ọmwa emwi, ọmwa na mad. Do wẹ ma wu mẹ emwi, u ma na do viẹ gold mwẹ, wẹ kan mwẹ kan ẹmwẹ na talọ vbe live video. De ne ọ i kan mwẹ kan ẹmwẹ na talọ vbe live video. Wa eso a gha ta wẹ, ọtẹn mwẹ winna nẹ, igho problem. Ya de nọ sọ ni, uwẹ ọtẹn mwẹ ọ nọ wa. Uwẹ deputy governor khian nọ wa vbe asọn, ọ nọ wa vbe avan. Uwẹ governor khian nọ wa vbe asọn, ọ nọ wa vbe avan. Because ighẹ Ẹdo, Ẹdo ma lo ẹre yi. It's for development. For the people of Edo to smile. Ẹ na ya wẹ ẹkpọghọ zọghọ. Dan dọghe ẹmwẹ fuẹn ne ọ ya gbinna. Ẹghẹ na ka de gold. Ọtẹn mwẹ ma la governor vbe de gold. Ọ ma la deputy governor vbe de gold. Ma o, so ma wẹ a khian vbe dọ vbe ighe deputy governor khian vbe ya dọe. Ma emwi ne ọ si uwa, mẹ ma emwi ne ọ si uwa ẹvẹn. Ne mad na gbele uwa. Ọmwa ne ọ mad wa wẹ u invite ẹvbo iku, ọ do gbele igho yan ruẹ. Ọmwa ne ọ mad wẹ, baba lahọ, a diku mwẹ, a diku mwẹ, a diku mwẹ. Ne u khian mwẹ ogun agbọn. Ne ọ lọghọ mwa la ruẹ egbe. Ne baby asọn gbe yọ wa o. Ne ọ winna ambassador Favour. U na vbe do rhie king yọ. Wẹ ma emwi ne king mean. De te uwẹ na tie king. Erha vbe iyuẹ king abi iyuẹ ne ọ wu abi erha ne ọ wu. Ne u lọ ohan nẹ dẹdẹ rrie. Wa ye uwa biẹ khuẹ emwi. Tuẹ ne uwa, tuẹ ne uwa, tuẹ ne uwa. Eni ye tama wẹ. Iye Melissa, the mother of Melissa, ne ọ rre Gelsenkirchen, e gold ni guẹ viọ gu mwẹ. Iye Tyron, iye Prince, iye Diamond, iye Osayande, ebo ni ọkpa mama yẹn niẹn. Iye Flora, viọ gold ima ya fẹ viẹ ya rre. Wa wẹ ọghe nọ, wẹ ya vẹn bọ. Lare ne u gia ya vẹn bọ yọ. Lare ne uwẹ do vẹn bọ. Uwẹ gu lẹ nẹ ẹbọ na. Okay, wa do wẹ nian wa vẹn, ẹbọ gia lẹ gue. Ẹbọ gia lẹ gue. Unu wẹ ni, uwẹ, Iyẹfe iran ta wẹ, ẹghẹ iran na mu iyuẹ ye otọ, iran ya wẹ ye ulamwẹ. Puẹ, Iyẹfe, evba ni na kevbe a kha wẹ, ọmwa oghe dan. Ọmwa oghe dan, ọ khin. Wẹ viọ nene cassette ladian na, u ma miẹn viọ ladian. U ma miẹn viọ ladian, Iyẹfe. Ọ sẹ na ye mu uwẹ. Ọ sẹ na ye mu uwẹ. Wa si asẹn gie ivbi iran vbe eke ne ivbi iran wa tota yi. Burial ne u ma yo, ma vbe na ya kue burial, burial na ma fix date. A ma te ẹdẹ na ru burial. Wẹ na i wa ẹghẹ, a wa ya ye ulamwẹ. A mu iye ye otọ. Burial ju gbe vbe Facebook na, na wẹ na wẹ, a na miẹn. 7 days burial wa, imẹ gha follow ẹ. So, ẹ ni ya hin, I guẹ guan nẹ. Ọ wẹ, who dey see, make e dey see. Who dey hear, make e get, who wan hear, make e get ear. Who get leg, make you use your leg take tell this woman, bring Eddie Murphy and my wife gold, go give them. There's no way you can keep this. Ah, wa bi iyuẹ, wẹ gbe ta, wa wi iyuẹ. Ogun wa gbe iyuẹ. Then u di iyuẹ nẹ, wẹ na wu wẹ, e gold na wẹ viọ rre. Ogun a gbe uwẹ, ọ a gbe iyuẹ, ọ a gbe etuẹn ya fẹ Cynthia, ọ gbe Cynthia, ọ gbe liwẹ ya fẹ ba ẹre. Wẹ viọ gold rre ne uwẹ ghe ne, vbene a gbe uwẹ khian ye. Vbene a gbe uwẹ, uwẹ khian so, iye uwẹ nian, iye uwẹ zẹ success, usọ gbe. Usọ gbe, iye uwẹ ye vbe 1 year, a ke do mu iye uwẹ ye otọ. 1 year. Ee! A i wu uwa ma gha gbe, a na ya do wẹ burial. A ma wẹ burial vbe stadium. A ma wẹ burial vbe stadium. E burial ma vbe họn. E Facebook rhọkpa ma muẹn. E news ma muẹn. Ẹo. Iye mwẹ, gie tọ sẹ wẹ ẹse. Gie iye mwẹ tọ sẹ wẹ ẹse. CNN ma mu burial ye. Ọwọ wa tie burial ye na ro ye poor woman. Iye mwẹ na kpokpo na sẹ babia. E babia la. Iye uwẹ ne babia la. Ẹ, ọ tẹ mwẹ yọ, ọ tẹ ka ye. Iye wẹ rẹn te uwa rẹ. Wẹ gi iye uwẹ guan. Gie guan. Iye uwẹ guan, ẹ ti guan. Wa o, wa gbọn. Ka ye, ka ye. Iye iran ni gba ọghe wa ẹvbo. Iran ni biẹ nuẹn ẹvbo. Wẹ nọ tuẹ na, ọ te ovbi ebo bi sua nọ diọn. Ovbi ebo ye, ye ma, ye ma, ye ma ne uwa ta ye. Ọ wẹ ye, wẹ ghi vbe mwọ. Wa o, wa vbe agbọn. Iyuẹ na titi ko. Iyuẹ na titi ko. Sister, mu obọ rre ni nọ ne kia yọ. Sister, mu obọ rre ni nọ ne Spain wẹ, ne u miẹn ya wu egbe. U na do khian nọ ghi, u na do khian nọ ghi wẹ hook up. Gbe iran na ye kia gualọ, iran na ya zanzan wẹ akhara mwa. Avbe ediọnmwa na yọ yọ wẹ. Ke kpẹ ni nọ vbe fi bus. Nọ vbe fi bus ediọnmwa. Ọ na vbe yọ yọ wẹ he. Ne ọ rre Leverkusen. Ne ọ rre Leverkusen ediọnmwa nọ fi bus na vbe yọ yọ wẹ he. Wa sun wu agbọn. Iran na yọ yọ wẹ khian. Iran na yọ yọ khian. Ya nọ rre Belgium nọ vbe mwẹ o restaurant. Ọmọ okhuo, ọ na vbe do yọ yọ wẹ. Pua! A wẹ ne uwa tota vbe ọdọ, wa wẹ hẹn. A wẹ ne uwa tota vbe ọdọ. Ọmwa na rhie wẹ ghẹ, eto ni rhie wẹ, u ma te tota kẹ. Wẹ wẹ. Ekẹmwẹ ti dọn. Ekẹ wẹ nọ si ẹre. I ma like ẹre. Emwi ne I like vbọ wẹ, a wa tie egbe ọkpa, imẹ wa viẹ vbe ya vbe na, we are all family, we are all one. Ọghe wẹ ekia na vbe ba rrie ya khara, I ma, ẹrọ, ẹrọ, epa ke vbe wu, epa ke vbe wu, epa miẹn screen, epa wọn, epa wọn. Iye ma, mama eghi ma, ma vbe pa ẹko wa rre emwa na na. Mẹ zẹ ye wẹ ra, ekia mwẹ ma dọn one day. Ekia, I ma vbe rhia vberriọ. But ya so wa, I wa, ma ni ta na, I wa, cause ekia mwẹ ma wu. But uwa ni rre ẹvbo ebo mwa, ekia mwẹ ti dọn egbe uwa. Why? Wa ni bun. Wa ni bun, I dislike uwa. Ne u do ikpia agia, ne uwa eso do gbe vbọ, ẹ wa ya. I do ikpia agia, wẹ u yi uwẹ fe, wẹ na die ẹvbo ebo do gbe ikpia agia. I yi uwẹ fe, ọvbokhan mẹ erha fe, iye ma fe, but ọ ma do gbe ikpia agia, ọ dọ mu ẹre. Wẹ ne iye wẹ, wẹ ne iye fe, u na die ẹvbo ebo do gbe ikpia, u na do a rra vbe ẹvbo ebo. U na vbe do a to oghe. Eh? Ọlọghọmwa la ruẹ egbe. Dead liar. Shame and disgrace, ọ embarrass you, ma worry. Ọ ko embarrass. Ọ ko embarrass ẹ nene a. Ẹvbo ya gbe nene a nẹ. Iran ghi rhie igho ne presenter. Iye fe tama gia rhie igho ne ovbi ọna. Ọ na vbe ya rhie igho gie ne ọ rre avbe akusa na. Ọ i wa guan, ovbi akusa na tie isẹ, isẹ, isẹ ba vbe igho. Ọgbọ. Ah! Alobua. Eni ya ne uwẹ kha na. Eh? Ẹghẹ na wẹ election dẹrriọ. I gha 100 100. Vbe election. I ghe 100 100 lele abọ. Iran wo ghe ne ọ wẹ ne iran do tae. Igho, ẹ ni wa gualọ khian. But wa ya rhie igho ne iran. Because igho ne u digho iran na la Facebook. Ẹ ne u digho mẹ na la Facebook. I enter Facebook for the truth and nothing but the truth. A truth vbe ladian nẹ nian. Ghẹ nian, ọmọ mẹ ta nian wẹ, ọ ghẹ vbe owa ọdọ, ayọn gua rrie owa ye lala na. Wẹ na wa ta wẹ ọ mu esi la wẹ ọmwa. Do ya ra, u ma ti ya, u ma ti zo ya vbe egbe. U ma ti zo ya vbe egbe abiẹ uwa. Gloria Ojo Igbinọba. Iye Melissa. Iye Taron. Iye Melissa nọ rre Gẹsikẹsẹ. Iye Flora. Ne u da vbe okhi mẹ wẹ na ba ya khian gold. Ne mẹ kira do do gold ẹvbiọ. Ne u da vbe okhi mẹ wẹ na ya khian gold. Ne mẹ kira do do gold. Ma bẹghe okpia inu okhuo ghi nọ ne ọ gu ẹdẹ gold. Ọmwa ni, ivbi ẹre ya fẹ gha la. Ivbi ẹre ya fẹ gha la. Vbene ivbi uwẹ ho owa, erriọ ivbi enian vbe ho owa. U ya viọ ẹre. Ehu, ehu, ehu. Mọ tae. Akpakpa atuasẹn, ọ ya mu. Toba toba miẹn orozie. Akua ya sẹ kha lavun. Egbe ya te ya ẹmwẹ. Atata wẹ miẹn miẹn adesodẹ. A ya ye umọdia bu na ẹdẹ. Egodi ma tọ bu ma dee. Mẹ tae, Eddie Murphy ọ tae. Vbene I tae wẹ ọtẹn mwẹ a win, ọ gele win. Vbene I vbe tae na, I wẹ president a win, ọ win. I wẹ governor ọghe Obaseki vbe ẹghẹ ne I wẹ ọ win, ọ win. Vbene I ya te ya, I ya win. Ẹghẹ ne ọtẹn mwẹ vbe Ọmọsẹde na vbe ladian, I wẹ ọtẹn mwẹ a win, ọ win. Mọ Eddie Murphy, vbene I tae, ayo ayo mọ dia bu na dee. My gold is coming to me. Wẹ gha miẹn nẹ, khuanna khuanna, ọ viọ gold ni rre. Uwẹ a tu ladian. Uwẹ a tu ladian. Heu, heu, heu. Ahianmwẹ ọkpa tu vbe ogo. Bẹghe, wa sun wu. Iyewe, a tie iyewe yọ vbe Ikobasowa. Iran mu iyewe ladian wan. Ogudugu, ọvia, iran mu ya ladian wan. Wẹ, uwẹ a kpọlọ wu. Eba mẹ rre na. Eba mẹ rre na ne uwẹ. At the 301 years, ẹmwẹ na i fo vbe otọ. 301 years, ẹmwẹ na i fo. Ivbi vuẹ, ivbi vuẹ, ivbi vuẹ, ivbi vuẹ. Ivbi eyafẹ, ivbi eyafẹ. Eya khian ye uhunmwu khiọe. Wa ye mu gold na rre. U do ladian, emwa ya fẹ ne u na kọ, u do rinmwian eya, u do rinmwian okpia, rinmwian okhuo. U ya zọ vbe okpia na ne uwẹ, oghian ọba ọghe mẹ khin na, u ya zọ vba, u ya ye unu ẹkpolo otọ vba. Emwi ya ne uwa ru, a ke wẹ, ghẹ vberriọ, uwẹ a khian fu ezu, wẹ ke wu. Uwẹ a khian fu ezu, wẹ ke, wa zẹn wẹ khin. Mẹ, ogbe mẹ khin. Azẹn vbe ogbe, ya ghe ọmwa ne Osanobua mudia na, uwẹ do rra mẹ. Uwẹ do rra mẹ, ẹ mu do rra wẹ. Azẹn vbe dẹghe, azẹn vbe dẹghe, azẹn vbe dẹghe, wa vbe siko, emwi na na, vbe ọ ya dee, nọkpa wẹ, ah, okhuo na ya ru, ọ ya ru ọmwa mwẹ. E gold na yọ gele viọ ẹ, ma mwẹ emwi ne ima i ta, a te wẹ na change, ẹ ja change. Ọna ba o, okpia na wa ka họn ẹn, ọ gha mu ẹmwẹ fo. Iran ta ne iran ye wẹ, iran udo tuẹn vbe eke ne iran ye. Wa vbe sẹ owa rẹn be wa rhie na rhie nuẹn, ne u ya rhie, ne a ya rhie azẹn nuẹn. Werriegbe vbe ghẹ wẹ, azẹn na ma, ọ ma help mwẹ. Iye efe ne I te wa gbinna, ogietẹ ne uwẹ ta gbinna, ọ lẹ fua, because odẹ mwẹ ta nẹ. Uwa hia ye ulamwẹ, ẹdẹ Saturday, wa ya fẹ. Iye efe ka ye ulamwẹ. Wẹ e video, uwa iran ya ẹvẹn bọ, iran ya ye ulamwẹ, wẹ ka tie ẹbọ, iye efe wẹ gele miẹn video nia. Wẹ ma na tie ẹre, that is, emwi ya fẹ end, iye efe mẹ a ka wa nọ ta. Wẹ ma ka ra. Wẹ ma ka ra vbe Germany, ugbava wẹ ye ghan, wẹ ọ ya wẹ ye ghan, ọ yi nọ. Wẹ ma ka ra. Number two. Wẹ ma vbe khama ọvbokhan mwẹ wẹ wa so ẹre vbe uwu imọto mwẹ. U ma ta. Emwi ya bun nian nọ wẹ ne uwa sunu wu vbe agbọn. Wẹ ma ka wẹ ọmwa do gbe ọvbokhan imẹ wa. Wẹ ma ta. A wẹ ọ gha tie a plan nẹ, te wa gbe ọvbokhan mwẹ wa ni rhie wẹ la owa, mẹ ma ru wẹ. Vbe ẹhẹn ya, vbe ka mwẹ ya dọn ẹre. Okay, oghian mwẹ wu, wa ghi do khian eva. Ọvbokhan do khian eva. U do bu mwẹ a dẹ ọvbokhan o, u wa wu ye otọ, ghẹ o la o, u do viọ owẹn egbe. Eka ye mwẹ vbe dọn. Ẹ ye vbe dọn. Because I ma ka like wẹ vbe ra agbọn ma wẹ wu nẹ. So, wẹ kan mwẹ kan wẹ. U ya tama Ebela, Ebela. Ebela ne ọ vbe rre gẹsikẹsi, ma dọ ye rre odọ nian. Nọ, Ebela ghẹ ọvbokhan one boy, ma ye na tie boy na rre. U ya tama rẹn, u wẹ to a ru anything to make sure u ru Eddie Murphy. Anything ne ọ cost wẹ ne uwa ya ru Eddie Murphy, ọnii na do tie, ọ na tama ọvbokhan mwẹ, ẹ mọ tama, ọ na vbe tama ọvbokhan mwẹ, ẹ na gie. Ekia ni wẹ miẹn ọẹn. Ekia ni wẹ miẹn ọẹn. Wẹ miẹn vbe arria na vbe arria vbe. Wẹ ebo wu nẹ, wẹ ọmwa na tie Eddie Murphy. Cause eke gold ọ mu khian. Wa dọyọ. Ne wa sọ. Ọlọghọmwa la ruẹ egbe.